Äkku siis ka ei kuule vä? Tõmban vä? Ikka ei kuule vä? Parem oleks, et nüüd kuulete juhu rahvas. Tere tulemast, Loti Aabits jälle eetris. Ja üle pika aja lõpuks ometi saab möllama hakata, saame pardirallisi teha, saame võistelda. Ja saame igasuguseid muid asju teha, sest täna tuleb ju pöördelt kannaga Team Mode, Team Discord ja Team Twitchi võistlus, kus iga võistkonna parim läheb teise võistkonna parimaga kokku ja lõpuks selgitatakse välja, kes saab ratsa rikkaks, ma ütlen teile. Ja meil on uus kuu, uued auhinnad. Maailma kõige imevam auhind üldse, vallatu käsi tolmu imeja. Võite kasutada seda, kuidas tahate. Mina tean igasuguseid põnevaid mõtteid on, mida sellega teha saab. Minu nimi ei ole Slotman. Mida kanni? Mina olen Viktor Slatiljev. Ja nii, ja mis veel? Kuulge, Discordi loos oli just ära. Mis siis Barbie Girl, Eva Trikk, Nubik, kelle kuradi seda Unibeti ID-d ma ootan iga jumala kord. Ja juba mingi 5 päeva ootan ja ta lihtsalt ei anna ja siis on õnnetu, et ei saa enda auhindu kätte. Nemad ja Jargem on ka võitja. Nii, Eva Trikk. Paneme kirja ja siis kohe vaatame, kes meil kohal on ja hakkame selle võistlusega varsti peale ka. Nii, Timo Feievs ja Jargem. Nii, võistlus kiirelt seletame ära ka, kuidas võistlus välja hakkab nägema. Nimelt round 1, round 2. Iga mängija saab endale ühe round, esimeses roundis 40€ ostu ja teises roundis 100€ ostu. Lõpus liidetakse tulemus kokku ja kellel on kõige suurem skoor, see ongi enda tiimi võitja ja siis läheb minnakse veel omavahel ka korralikult peale. Rändvipp on vahetamata selle peale. Mina ütlen, et ei oska, ei ole kunagi teinud. Mihaili ülesanne, mina ütlen, hea on, et Mihail tuleb ja kindlasti teeb selle ära, oskab talle seda anda. Ma loodan, et see rändvipp saab antud ka õigele inimesele, kes meil ambaarja võitis. Team Twitchi tulevad otse loomulikult chati liikmed. Ja nii lihtsalt ongi, aga sinna on veel natuke aega, vaatame, kes sinna tuleb. Nii, aga kes meil on Team Mõõgas? Kõigepealt, okei, tervitame ära. Tervitame ära, rahvas, teid on tore näha. Meil on siin varakult juba kohal Foxester, Paul Popka, Michael P, Vege Hoolik, Sipelgapea, Orav, tervitus, Orav. Sipelgapea küsib, kus ambari on, kuule sorry, mõned korrad kasutasin, siin on endiselt. Roti Risu, Martin Again, Tone Def. Post on isegi kohal, mina ütlen teile, kui post on kohal, tuleb hea saada ja aru saada. Fristo, Agiliano, Roti Risu, Grape F, Sillu 111, Hiisillu 111 ütleks isegi, on siin. Kelle ma olen jätnud nimetamata, Sendi Kunn on tere öelnud, Teni Kudi ütles tere ilusesti, Rapa Nui, Disco Paanika, Suuder Zen, Suuder Bumen isiklikult, Teletupsu, KM Luiks, ja tundub, et Jargem on isegi jõudnud kohale. Karakses on kohal. No, täna tuleb bänger saada igatahes. Hakkame selle pulliga peale. Rekkamees tahab shoutouti. Jou, Rekkamees! Vahetage see vip ära, ma ütlen teile. Ühesõnaga, prediction ka käib, mitu ostu esimesest voorust mõõgad plussi saavad. Nii, mõõkade tiimis Black Patron. Kapten Kanfi, Hiisillu 111 ja Suuder Women hakkavad siin möllama ja tahavad omavahel mõõtu võtta. Black Patron on enda mänguks valinud 40. Ostule Njet Gains ja teeme talle selle Njet Gainsi kohe alustuseks ära ka ja hakkame selle pulliga peale, ma ütlen. Nii, millist boonus soovid? Joo, Kristian, super ägedat teisipäeva õhtud. Tertu Pii, super ägedat teisipäeva õhtud sulle ka. Paneme koini peale. Aga miks sellel heli ei ole? Kas patron on jälle viimasena arvutis olnud? Jah, on küll, ta paneb alati mute peale mängud. Paneb mute peale mängud! Aga ärge muretsege, oskan mina on muteda ka mängija, nii et pole mingit probleemi. Nii, võtame need turbospinnid maha. Mine, vahi! Vahi, kus viskab koine, aga kus on minu kollektor? Kus on minu kollektor, kui sellised koinid on platsis? Siis tahaks ju kollektorit küll saada, vähem me saime... Saa kasti ja kollekt, one time saa kasti ja kollekt, never kasti ja kollekt. Aga me saame lisas pinne, me saame upgrade ja see on enam vähem hea. Eile oli täitsa final ja vinter veel saadetavaba päev, väga tühine tunne on, kas kõik on ikka korras? On korras, meil on lihtsalt väga haiged inimesed tööl.
väga-väga haiged on nemad. Ainukesena, kes ma siin veel enam-vähem vastu pean, olen mina, aga ega minul on ka sellised haigused, mida võibolla Resistant Collector. Kas see on hotmoodiks läks ära praegu või? Kas rahvas, kas te tahate öelda, et siin läks praegu hotmoodiks põhimõtteliselt ära? Ma isegi ei tea, kas see tegelikkuses on, aga siin hakkab raha tulema ju võibolla isegist. Igatahes, minul on sellised haigused, mida silmaga ei näe. Mul on sellised, mida peab lihtsalt tunnetama, kuulama, vaatama, mitte isegi vaatama, vaid kuulama rohkem. Aga teised on ikkagi väga haiged ja selle tõttu jäävad mingisugused saated jäid ära, aga ei nüüd hullu. Hakkame nüüd koguma neid münte, sest meil on 7 spinni jäänud ja patron peab meile siin korraliku skoori kohe ette tegema. Tore, et hääl tagasi on, kas tulid sellise iluse ilmaga ikka tõuksiga, aru saadav. Täna ei tulnud tõuksiga. Ma mõtlesin tulla tõuksiga, aga siis läks ikka solgiks kätt ära. Ma tulin, okei, tegelikult pool teed ma sõitsin tõuksiga. Kesklinnast kuni stuudioni ma ei viitsinud kõndida, siis ma sõitsin tõuksiga, aga ma tulin täitsa tavalise bussiga. Isegi ei tulnud taksoga, sellepärast mul oli vaja apteegist läbi käia ja siis ma mõtlesin, et ma tulen bussiga, käin Viru keskuse apteegist läbi ja teen igasugused pull asju. No nii, hakkame selle pealega, selle pulliga pihta. Patron, sul on Resistant Collector, nagu enam paremini olla ei saa. Nüüd on vaja seda sama ekraani, mis ta vahepeal viskas, kus ta pani kõik korraks müntideks ja siis hakkas nagu hullama. Või siis lihtsalt kuldset münti, mis on kuni 500x. Tundub, et kasumi poole sa igatahes liigud. Kui ta nüüd ära ei luuda korralikult, sest sul oli 40 pinast ja iga kord ta korjab ju siit raha juurde ja kas see viib meid juba kasumisse. See annab meile ju 6 euri juurde 42,80 nagu maast leitud. Tervitus visati õppetoolist välja. Ei, mind ei ole veel välja, ei ole mind keegi julgend puutuda. Ei ole keegi mind veel julgend puutuda. Väga luud ilma, on ikka rõve rõvedus. Nii meil on vaja 4 münti viimase spinni, kes me saame ühe lisaspinni veel. Patron, see oli unelmate setup. Aga paraku kasumisse sa jääd. Sellest pole midagi hullu. 51,6 tuleb sulle siin tulemuseks. Ja vähemalt on kasumlik tulemus. 51,6. Paneb su skoori praegu siia. Aga Captain Kanfi, ole nõnda lahke. Ütle mulle, kus mängus me teeme sulle 40. ostu. Võite muidugi kohe ära öelda ka, kus me teeme sajase ka, kui te tahate. Kui muidugi tuleb sajanos, sellepärast, et võibolla saab raha otsa enne. Aga nagu ikka, meil on uus boonuskood ka, boonuskood Citikas25, saate endale Gates of Olympuses saate endal tasuta spinne, teete ära, laete tulemusest pildi üles final.fm lehele ja olete siin sama M-klubi ratta peal, kus läheb täna 4 inimest, saavad endale võimaluse võita rannitsa raha. Kui Captain Kanfit isiklikult siin ei ole praegu, siis ma võtan tema positsiooni ise endale. Siis pole midagi teha, siis tuleb Captain Victoril endal tulla. Sillu, sa võid ka ära öelda, mis mängus me teeme sulle ostud. Sillu ja Kanfi, andke märku. Bouncy Bomb Super, kas 40 saab Bouncy Bomb Superit või? Või öelge lihtsalt, et 40 selles mängus sotine, teises mängus või kus iganes, siis mul on lihtsam aru saada, sest ma pole Bouncy Bombsi mänginud superboonuseid. Ja pole nagu päris kindel, kas 40 eest saab mingit superboonus seal. Nii, Kanfit ei ole. Kanfit ei ole, läheb Viktor. Viktor, ma olen ise kapten siis. Kui ei lasta, kui kapten Kanfi ei taha kapten olla, ma võtan kapteni paela endale, pole mingit probleemi. Kapten Viktor läheb troppemisse. Võtab vähemalt esimeseks vooruks, võtab selle ära. No ma panen selle Bouncy Bombsi. Sillule, aga ma lähen siis teisena rajale. Läheme troppemisse, üritame seal raha teha. Mees! Kas te ei tea, et ma sain troppemisse esimest korda keerutasin 5 catterit välja ja see oli solk? See oli solk, see maksis 1000x, aga kes ei ole Discordis, need näevad, et Michael Schofield sai 25,000x sugarrassis kätte. No mine, kus me ju palju õnne mehele. Võimas. Aga oota, midagi põnevat mul oli veel teile öelda. Party Rally, täna 10€ handicapiga nagu ikka, 10,000 maniaki koidi. Kes tahab parti, aga raha eest, siis 5K-s saab parti. Kui peaks täna tulema 30€ Tona Goal kokku, siis on nõnda, et Party Rally on garanteeritud ranitsaga, nii et
väga lihtne süsteem, kui 30 euri kamba peale kokku saadakse, siis kes iganes pardiralli võidab, see kindlasti ka ranitsa raha endale saab. Nii, kuule, hakka nüüd möllama. Mul on vaja usikest või linnukest. Usikest siis palun. Usike. Kahjuks viimases reas usikes ei olnud. Võiseid oli küll omajagu, aga ma olen siin juba liikumas siin ilusasti kasumi suunas. Oi, Tommy Törrad, kas me teeme siin raha? Kui me peaksime kaks upgrade'i veel saama, siis meil on Wilderness. Siis me oleme level 36 wildis. No nii, tõmba kohe mõlemad ära. Okei, nüüd meil on ainult top premiumid ja meil on wildid. Jou, joi, jou, särgava. Ja nüüd hakkavad ainult... Ei, kurat, ta ei upgradeinud, ta nahk ei upgradeinud. Mul on ühte upgrade'i veel vaja siit nüüd. Väga kiiremas korras on seda ühte upgrade'i veel vaja, siis tuleb. Kui vanted täna ei maksa, siis on lõua ringid õige suudi. Kuulge, ma käisin eile, vaatasin üle ka selle tulnuka uue filmi. Korralik nostalgia pauk oli, ma ütlen ausalt. Ma kohe selle pealt tõmbasin endale adidressid jalga, ma olen ikkagi valmis. Nii, ussid lõppu ei tule, aga meil on max upgrade, meil on 4 spinni võimalus raha teha, sõbrad. 4 spinni võimalus raha teha, ma juba! Ma ei spoili midagi, ma lihtsalt ütlesin, et mulle väga meeldis. Arusaadav. Nii, tavai, 2 spinniga nüüd viska mulle terve plats valde täis, ole nüüd nõnda lahke. Tõesti nõnda lahke, mul on 2 spinni praegu võimalus raha teha ja korralik kohe esimene tulemus, aijaa! No top sümbolit natukene tuleb. Natukene, aga ma tahaks rohkem. Nüüd kõik! Papapa, nooled! Okei, lisaspin, nooled nüüd, nätaki. Tere õhtus, skäm saade sulle! Korralik vihmane ilm on täna tõesti. Nii, rahad on tuublisse pandud, aga... Top sümbolit jällegi natukene tuleb, aga... No sott! Ütleme niimoodi, et Team Moded on alustanud 2-2 kasumiga, selles pole mingit küsimust ka mitte, enne kui lähevad siin Sillu ja Suuder Woman peale. Nii, 103,4 tegin mina oma tulemuseks. Võtan endale selle ranitse raha, ma ütlen teile. Ots otsaga kokku! Nii, lähme vaatame selle Bouncy Bombsi üle. Bouncy Bombas. See on õpsi viim õpilaste vastu, laas on ju. Ei, no ma tundsin, et ma kui mind juba peale lastakse, ma pean ikkagi näitama enda tulemused korralikult ette. Nii, Bouncy Bombas super. Palju maksab super bonus? Tavai! See on nüüd see pull, kus me tahame näha seda mingisugust kollast valdi ja siis hästi palju võitest, siis see kollane vald igakord tuubeldab ennast. Tere ei öeldud, jälle Bling F, kuidas ma võin niimoodi igakord ära unustada, tere kõigile, kelle ma etsin, tere ütlema, võt, nii kollane, vaata, nüüd ta läheb 20 peale. Kui nüüd veel võit tuleb, siis läheks veel suuremaks, aga paraku ta ei tulnud ja paraku ta ei läinud. Aga 40x-i, kohe siit 25 eurot ja 60 senti, nagu leitudki. Kui Sillu ka nüüd kasumi paneb ja mul vanted viinusesse viskab, siis on küll paha lugu. Suudi, ära muretse, suudi, ma tean, et vanted on mul sõber mänginud seda viimasel ajal väga palju. Ja vanted on kõvasti alt vedanud, nii et ta on võlgu. Võlgu 50x, mul on vaja suuremat klusterit siin. Vähe ei ole oos, vaata seda pulli suudi, sina teed kõige parema tulemuse ka veel siit. Vahi, 40 lillad, unad, never unad. Korralikult elus on see boonus küll vähemalt. Viskab siin 60x-i sellelegi peale, jälle 12 euri nagu maast leitud. Suudi, sa oled jumal normaalne õpilane ka, ma ütlen selle peale. Järjekordne kasum, 3-3, kas keegi pani ka, et õppejõud jäävad 3 korda kasumisse? Kas keegi uskus sellist asja? Võibolla mõni manjak pani isegi, et 4 ostujab plussi. Aga napp, kuid kindel, 3. kasum järjest Team Modedele. Banger! 40,56! Kasum nagu ikka! No nii, Suuder Woman! Mul on täna nagu igal rindel hea päev, wanted võiks jätkata. Suudi, mul on seda ainult hea meel kuulda. Vaata seda pulli, mis nüüd tuleb. 600 eurot tuleb wantedist. Päris ei tule ka. No nii, Suuder. Suuder Woman, let's do this! Nätaki! Ma panen samal ajal, tead, õnneks panen veel käima, aga... Oodake. Ma kohe panen kõik asjad käima. Ma panen esimese M-klubi rattaga käima, kui ma leian selle
Jem klubi ratta üles, abid, stop, ja M-klubi rata suudile. Nii, ja vanted hakkab nüüd välja maksma. Pane tähel, neljanda spinniga tuleb juba neli versust. Või no kolm, või no kolm. Näete, praegu näitas. Ta näitas, esiteks ta näitas, et on olemas Marek 523, kui sa oled siin, siis sul on rannitsaraha võimalus, pead lihtsalt ütlema, mis mängus. Ta näitas, et kui versused tulevad, siis ta valib parema sümboli. Ai naha, ai naha. Tšau sõber, kuidas sul läinud on suuri rahasid? Triff, tead, ma pidin käima. Teist, mitte nii hea sõpradega, kui sina pidin käima eile kinos vaatamas seda tulnukat. Esiteks soovitan minna mingi vaatama, ikka saate korraliku elamuse suudi klassika. 1,08 suudile. Aga ma mõtlesin kogu aeg, et sa oleksid võinud seal olla. Et sa oleksid võinud seal olla. Marek 523 tahab minna sugar tuhandesse. Ranitsa raha tegema. Lähme! Sugar Rush 1000, mis maksis Michael Schofieldile 25 000 x-i. Tulnukes kolme lähme koos vaatama. No kui me ei lähe koos vaatama, siis me vähemalt elame seda ise päris elus läbi, on ju. No nii, Marek. Michael chatis ka on või? Kui Michael chatis on või kulutab praegu 5 000 rahulikult siin. Nii oota, mingi predi käib, palju ranit see annab, ma ootan selle ära. Ma ootan selle predi ära. Muidu ma siin sõidan suudist üle. Ja suudi tõmbab mulle ise pöördelt kannaga. Pam, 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 oota, ma panen endale. Ma panen nii kaua Mareku nimekirja. Et Marek on olnud tubli, osav, teinud pakkumise ära. Ja tahab teenida 100 eurot meie kanalilt. Pöördelt pimes olega. No nii. Kõmmutame nüüd, 3 red triggerit on vaja tavaboonuses ja siis on olemas. Siis on olemas ka 5 000. Vahi, kus viskab klusteri, siin punased paraku napilt ei tule kokku. Pam, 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 parabam, pararam, pam. Kui null jääb, siis predi delete. Mis seal predis oli? Ma mõtlesin, miks post on hulluks läks. Midagi pidi prediga olema. Jääb ta jee nulli. Jääb ta jee nulli, siit raha tuleb, ma ütlen. Siit raha tuleb. Kuulge, pekkis. Pekkis, kui ta nüüd red triggerit ei viska meile. Kuulge, keegi veel kinno on jõudnud juba vaatama minna või? Ma tean, et boxteks täna läheb. Tavai, predi delete. Predi delete, aga Mareku tulemus paraku ei lähe delete, läheb nahka. Läheb nahka esimene võimalus, aga see tähendab seda, et meie Team Discord, teil on kõigil minut, et öelda 40 eurose ostu, kus me teeme teile. Mis siis Barbiegirl, Eva Trick, Timo Feijems ja Sargem. Ja kui teid ei ole, oi, Sugar Supreme'i Barbiegirliga. Sugar Supreme'i Barbiegirliga, Eva Trick, Timo Feijems ja Sargemit ootan samamoodi. Et nad ütleksid Sweet Bonanza. Sweet Bonanza. Eva Trick ütleb 9 to 5. 9 to 5. Ja Timo Feijevs, kui ta on muidugi siin, Timo Feijevs. Kui ta on muidugi siin, ma olen juba valmis Timo Feijevsi asemel panema kedagi, sest see on mees, kes isegi ei taha ranitse raha endale saada. Riff 23 veitsa ootamatult isegi oli nagu lõbus. Ootamatult lõbus. Rahvale küll vähemalt meeldis. Saal naeris päris mitu korda kõvasti. Isegi sain korralikult naerda. No nii, meil tuleb Team Discordi asemelt keegi hoopis Twitchis Timo Feijevsi asemel. Ja selleks on selline inimene nagu Arusaadav, kes ei taha, et ma spoiliksin. Arusaadav, ütle, mis mängus me teeme sulle 40. ostu. Pidupäev. No mida. 40 ost, ükskõik kus. Tulemused liidetakse kokku teises voorustat sotise. Slot 1000 raisk. Nii, mõtleme nüüd, mis see slot 1000 võiks olla. Slot 1000 võiks olla Sweet Bonanza, see Sugar Rush. See võib olla Solk 1000.
Solk 1000. Paneme kirja, nii hakkame järjest peale siis. Miss Barbie Girli Sugar Supreme on esimene. Sugar Supreme. Alati truu sellele mängule. Ats Tobias Pikk otsustas, et talle aitab sellest pullist. Tema hakkab maniakiks ja tema kavatseb hakata ka maniakilakki endale saama. Kõik, kes on maniakid, saavad endale ohtralt maniakilakki. Ja seda näitas moderaatorid juba ette, kui lihtne on maniakilakiga raha teha. 40 euri paneme selle ostu peale ja möllame. Mul täna peale saade bändi proov muuses. Ma lähen kuskile Kappa Kohilasse bändiga möllama. Lähen, teen lastel tuju heaks. Panen tagametsa tangot ja suurt loteriid. Ja... Maksaluud! Vai maksaluud. Ma pole ammusin väga elusat setupi näinud ka, nii et ma täitsa igatsen, et Sugar Supreme natukene annaks mingi elusama selle. Ja mida ütles selle peale Teno Perino? Teno Perino ütles, et mis klikk? Tule siia, meil on varsti hype train juba selle peale, kui rahvas ennast maniakistab ära. Omik, ma arvasin juba, et panite kanaliga pillid kotti, kumer keha ei ole mitte kunagi. Või noh, kunagi võibolla, aga ei ole sellist plaani. Ei ole sellist plaani kanaliga pille kotti panna. Esiteks gamblida meeldib see, aga miks mitte seda inimest ees teha. Kuigi ma mingi aeg vaatasin, et ma olen off-stream teinud mingi 40 tonni jagu deposit viimase 3 kuu jooksul. Ehk siis nagu ma olen suht palju aega kulutanud ka off-stream gamblimisel, et ma mõtlen, et ma võiksin seda rohkem on-stream teha. Pam, pam, pam. Ja kui see mingi aeg oli mingi... Eile, kui ma selle ära kontrollisin. Nii, 84 senti. 84 senti, ma ütlen selle peale. See on ka paremini tehtud. On ka paremini tehtud. Senimaani on kõik seni paremini teinud. Aja, mu sõber just. Boston just sõber on 40 tonni viimase paari kuuga pannud depo talle. Aga... Nii... Mis meie järgmine mäng oli? Eks siis see on umbes veitsa väiksem volüüm, kui me siin saates paneme. Eks siis enam-vähem sama palju saab gamblitud off-stream, kui on on-stream. Seega peaks rohkem streamima lihtsalt. Eva Trick tab 9 to 5 super bonust. Võtame selle Max Winni ära siit. Võtame tavalisest super bonusest 9 to 5 Max Winni. Siis ma tunnen, et see ei ole skämmitud Max Win ka. Jah, mul jääb umbes kaks korda suuremaks, aga jah, päris korralikult volüümi saab antud ikka küll. Palju väljakandeid sellest 40-st oli? Väljakandeid oli 36. Eks siis sükke veitsa alla EV jooksnud. Veitsa alla EV jooksnud. Nii, 40-ne 9 to 5 super bonus. Sõidame nüüd. Climb the corporate ladder, ma ütlen selle peale. Studio hakkab ka kohe corporate ladderit climbima, mul on sükka tunne. Nii, mis me tahame? Me tahame endale hästi palju neid. Kurat, mul ei ole selle sümbol nimi meeles. Esiteks me tahame räägid basegame hitte. Nagu hullumeelsed basegame hitte. Ja siis, et hakkaks võt seda, tech layoffi on vaja kõvasti. Sest iga kord, kui tuleb tech layoff, siis ta tõmbab selle tublisse, kui ta seda control alti liidiga ära ei võta. Aga hetkel ta korrutab 4-ga nulli. Ja nulli on suht lamp 4-ga korrutada. Veel tech layoffe. Ohtralt veel tech layoffe, palun. Ja wildline ja kõike. Tšau, Liisa! Liisa! Sõber mängib igas toas või mingi kindel tuba. Mingi Michael Schofield, kes võitis Sugar Rushiga 25 000 X-i. Teeb tänased pardid rikkaks, teeb 30 eurised tonakõuli kohe täis ja ütleb, et kes täna pardiralli võidab, see peab saama garanteeritud raha. Hästi tehtud. Aitäh, Michael Schofield, ja veelkord tohutud palju õnne sulle. Üli äge terve tee studiosse vaatasin su võidu ära, sellepärast seda ei saa kiirelt panna. Sa võttis juba hea 15 mints aega täpselt see aeg, kui ma siia sõitsin. Ja võimas. 25 000 X min betiga 20 sendiga 5000 euri. Pole paha, ma ütlen selle peale. 3.72 on aga paha. 3.72 on proper solk. Ja Team Discord hetkel ei saa hakkama, aga aru saadav läheb solk tuhandesse ja hakkab tegema seal raha loodetavasti. Pam,
Kumer Keha on küsib, kus ma näen seda videot. Discordis jurakate võitud all on Michael Schofieldi replay olemas täitsa. No nii, solk tuhat, maksa välja. Maksa välja, maksa kinni. Kurjam see Discord, pole hea seda. Discordi tegemine tegelikult üli kiire, kuigi ma saan aru küll. Oh, mini! Mitte ühtegi võitu, aga Red Trigger! Sellist pulli pole ammu näinud. Viimati nägin seda siis, kui Michael Schofield võitis, raisk! No nii, hakkab ehitama meile nüüd platsi ka. Oi, ma tegin 20. ostu. Minu paha. Ma korrutan su tulemuse kahega lihtsalt. Ole mureta. Minu paha, ma automaatselt tegin 20. ostu. Minu solk, aga loodetavasti see 20. ost oli nüüd see klikk, et ta maksab välja. Aga kuulge, meil on 10 spinni, meil on kaks väikest võidukest olnud. Meil ei ole ühtegi korda, et 10 spinniga. Me saime Red Triggeri täiesti ilma mõõt. Teeme nii, et kui see maksab alla 10 €, siis ma ei korruta su tulemust kahega, vaid ma teen su 40. ostu otsa lihtsalt. Kanfi oli kadunud vahepeal. Kas Kanfi ilmus välja vahepeal või? Kas Kanfer siis ilmus välja vahepeal? Põhimõtteliselt, patron, jah, põhimõtteliselt. Kuulge, aga siit tuli vähemalt raha natukest. Siit tuleb kasumlik ost ka suure tõenäosusega, seega ma korrutan see tulemuse lihtsalt kahega. Tavai, Kanfi, teeme niimoodi, et me võistleme kahe peale. Ma tegin sulle esimeses voorus seni kõige parema tulemuse ette ära, nii et ole õnnelik. Sa pead lihtsalt teises voorus võtad üle. No nii, rohelised ka kokkusid ja oleme nagu lill. Okei, 43,80 ütleb minu geenius matemaatika. 43,8 ja sinu tulemuseks. Ja esimene kasumlik ost ka aru saadavalt. Suurepärane, ma ütlen, ja Sargem läheb kohe 40 Sweet Bonanza ostu tegema selle peale. Sweet Bonanza! It's a Sweet Bonanza! No problem, Kanfi! No problem, juhid praegu võistlust, hästi tehtud tegelikuses, õigel hetkel tuled sisse. It's a Sweet Bonanza time, 40 ja samal ajal lakiks paneme ka järgmise M-klubi ratta keerlema. Vaadanud huvi pärast, mis 40 ost oleks teinud. Tõsi, oleks võinud vaadata tegelikult küll, jah. Aga vaatame parem, mis siin Sweet Bonanzas 40 ost teeb. Sest nüüd on see koht, kus ta viskab nätaki 8x-ise sisse ja meil on juba 25% rahast tagasi nagu maast leitud. Martin again, tule ja korja rahad ülesse! Sul on praegu võimalus ranitsaga teha olemas. Olemas, Martin again! Hästi! Ja teeme raha! No nii, ja nüüd rohelised. Paneme Martin again nime kirja. Ja ütleb, mis mängu me lähme. Pam, pam. Nii, meil tuleb siit ju hullult kokku ja nüüd oleks vaja kordajat siia. Oi, kus oleks vaja kordajat siia, aga sellepärast ta luud ei annagi, et teda vaja on. 15,18 Team Discordi tulemused üleüldiselt olid kehvad, ainuke, kes oskas mängu, oli aru saadava, aga ärge muretsege, teil on 2,5 korda kallim ost veel tulemus, miski ei ole veel kadunud. Ja Martin again ütleb, proovime Rip Cityt üle pika ja lähme teeme Rip Cityt. Rip to the city. Ja siis mul oleks vaja ka esimene chati rahva loos teha. Chati rahvas, kes see tuleb esimeseks? Mine skämmi, vaadake seda nahad. Martin again paugutab endale kohe ühe otsa ka. Oota, kas robot ei annud teada või? Miks robot teada ei annud? Martin again, sina muuses võitsid chati loosi. Sina muuses võitsid, võtta ma panen servissitele restarti. Et kõik toimiks jälle. Sest meil on mingid asjad offline läinud. No nii, Martin again, sa lähed muuses team chati ka Twitchi.
Tõesta, et võitis. Ei, päriselt ka võitis. Ma ei luudaks niisama. Ma ei luudaks elu seeski niisama. Ma olen aus poiss selle koha pealt. No nii, Martin, teeme sul ranitsa raha kõigepealt. Ja Martin, samal ajal mõtle välja ka, mis on 40 ost ka. Kas teeme siin samas mängus sulle 40 ostu või teeme kusagil mõjal? Viktor, ma olen pettunud sinus, olen elanud slotti abitsa ajal, see ikka su tegemistele kaasa ja no sa ei ütle isegi tere vastu, mis käm see nüüd on, slotti depressant, ma olen mina sulle ka kaasa elanud. Antke mulle andeks, ma olen lihtsalt pime, ma olen pime ja loll ja kaabakas ka sinna juurde, aga tegelikusest ma ei taha halba, süda on mul hea. Igada slotti depressant, tšauki tšau. ära ole pettunud, oleme ikka sõbrad edasi. Nii. Kuulge, meil on vaja ühte kassi veel. Üks kass veel tuleb, siis ma arvan, et Martin ja Ken saab enda ranitsa raha ka. Teeks Buffalo King Mega või siis ostu äkki. Tavai, teeme. No nii, Puffers, aga nüüd on vaja kassi. Või siis Red Triggerit. Oi, okei, kass tuli, kas see päästab ära? Ma kardan, et see ei päästa ära. Oleks see ühe võrra kõrgemal olnud, oleks lootust olnud, et kolbad oleks annud. Mine, see päästis ära! Get in, Martin ja Ken, võta enda ranitsat, võta kohe 10 €. Võta 10 €, mul ei ole üldse kahju ja saada mulle enda Unibet ID, et ma saaksin sulle 10 peale panna. Väga hea, imeline, suurepärane. Lähme teeme sulle kohe Buffalo King Megavises ka ostu. Kassid on täna oos, ma ütlen teile. Kassi, tuli siia kassi. Mis su nimi on? Nurr. Martin again. Kus Puffers Megaways ja 40 ost. Tavai Buffalo King. Ma arvan, et oleks aeg, kui sa lõpuks maksaksid meile Max Win Studio. Max Win siia palun. Ja saate ka maniaki koine peale panna vastavalt sellele, teil on natukene isegi edumaad vastavalt Martin ja Kenni tulemusele. Mitu ostu plussi jääb? Muuses siin on ka 0 puudu sellest variantist, nii et loodame, et 0 jälle ei tule. Ma ise jätsin ka esimene kord 0 välja. Ma räägin, ega ma olen ise ka solk. See ongi see, et ma ise jätsin 0 välja, aga õnneks moded jäid korralikult plussi. No ma arvan, et nii, kus oli see Buffel esimesest reast, teisest reast? Sest siin tuli ju... Okei, see on 6x jäänud. Härra Kristian, mine tee palun uurimustöö sügarras 1000 ja vaata, mida pakub 40 € ost. Aru saadav, oota. Meil on võistlusega võistlushetkel veel pooleni, aga mingil hetkel võime sinna minna vaatama seda pulli küll. Äkki keegi isegi tellib selle Sugar Rush 1000 endale Team Twitchist. Võibolla tuleb aru saada ise ka veel Team Twitchi veel omakorda välja. Nii, nüüd on vaja kordaid. Siia teise ritta oleks kordajat vaja, siis oleks ässad ka tühjaks saanud. Nahk. 4 € on hetkel nagu, midagi nagu, mis värk on? Okei. Kui nüüd siia tuleks mul linnuke, aga ta ei tule. Linnuke on top 2 premium sümbol. Tõmbame selle tuublisse selle ostu vähemalt. Nii, see on mäng, mis viimase spinniga kunagi ei anna, kui ta just Red Triggerit ei anna, nii et 8.60 jääb su tulemuseks. 8.60, aga ei hullu. Kallim ost veel tulemus. Aga mul on vaja veel ühte. Mul on vaja veel ühte keegi, kes tuleks ja päästaks Twitchi au, sellepärast, et hetkel ainult moderaatorid ruulivad. No active users. Mitu elementi meil siin on, vaatame. 91 elementi on aktiivsed olnud või? Tulge siia, keeduvesi, ütle, kus mängus me teeme sulle 40 € ostu. Ja muuses ma teen... Ma jätan viimase Team Twitchi inimese veel viimaseks vooruks. Eks ma võtan praegu ainult 3 Team Twitchi võistlejat, et jääks võimalus kõigil veel lõpus ka sisse tulla. Kuule, lasen sulle endal valida. Keedu vesi. Tead, mul on sulle äid uudiseid. Mul on sulle äid uudiseid, sellepärast, et kapten Viktor on hetkel väga heas seisus. Tegi siin kõige parema tulemuse eelvoorus. Ja 40 ost.
kui oled sulle siukses mängus nagu. Pirates 2 raisk! Lähme Pirotsisse, Neverd ei oleks arvanud, et me Pirotsisse vahepeal lähme. Me lähme Pirots 2, teeme sulle praegu siin Pirotsi Max Winni ära, nii et vähe ei ole. Siuke tuli praegu. Kurva pobrid, no! Vaatame selle Pirotsi üle. Muidu on patron kodus üksi kurb, haige kaabel ja siis mõtleb, et ei saa Pirotsit isegi näha. Vaadake nüüd, kuidas ma teen sõbrale raha. Mina olen Keedu Veele ja Keedu Vee poolt alati olnud. Võtame talle Pirots 2 ja nätaki siit hakkab raha tulema. Natuke juba kahetsen. Ütlen, kui te nagu küsite, kas ma kahetsen, siis ma ütlen väga natukene juba kahetsen. Aga ma arvan, me saame siit 80 euri kokku ja siis pole meil midagi. Mingit põhjust pole isegi kahetseda siin. Näe, vaata, kus poisid hakkavad seeni sööma nii, et vähe ei ole. Terve plats juba sentest tühjaks söödud. No, nätaki. Kristjan ikka veendub, et Predis nulli oleks vaja olnud. Näed, meil on kulge! Ma tunnetan, ma olen siiski Piratesi prof, ma mängin seda väga harva, aga vaadake nüüd. Ma tavaliselt mängin Piratesit äärmiselt hästi. Nagu ma väga vähe neid, kes minust paremini Piratesit oskavad mängida. Vaadake, pommid, värgid, särgid, upgradeid, kõike saab! See on, võt see, sõbrad, on Piratesi profigraam. See, mis siit tuleb, on Piratesi profigraam. Näete, mul on juba 3-4 eurot koos. Ja te kahtlesite minus. Ja teil oli julgust minus kahelda. Rights 21. Aata, ma tean, ega ma siin tegelikuses, ma olen nagu sõbrale vaja raha teha. Lihtsalt näete, seened tulevad värki särki. Anna mulle veel mingid, näed, siit tuleb ka kaste juurde. Terva unnik kaste tuleb juurde. Tänu sellele me saame ka upgradeid järgmised kätte, pange tähele. Nätaki, nii. No upgrade ei saanud, aga me saime Wildernessi. Võibolla saame ikkagi upgrade'i kätte, never. Näete, see on alles esimene spin ja juba meil on setup, on ulme setup, see on pöörane setup. No 50x oleks küll hästi. Vah, näe, järjekordne pomm, vaadake, meie plats nõnda suur, et sellest seisust ei ole võimalik miinusesse jääda. Tavaliselt mõtlete, et oi, Pirates pole hea mäng, aga nüüd te näete, see on pöörane. Näe, puh. Vaadake seda platsi. Vaada, olete te elus näinud nii suurt platsi või? Ei ole. Ei saagi olla, sellepärast, et ta järjest aina upgradeib. Mine, meil on kolm spinni veel jäänud, meil on juba 8 euri koos. Ja vaadake, siit tuleb veel kaste. Tulge kass, kui kasse tuli, siis võiks kaste ka tulla. Näete, kus vaata, punane korjab kastid kokku, upgradeib. Tiriseb raisk, ma ütlen teile. Niimoodi tiriseb, et süda läheb pahaks. Ja teie kahtlesite minus. Te ütlesite, et mida mina ka tean. Keedu vett malt ei vea. Olen mina elus keedu vett armastanud. Mul on oodake, ma näitan teile. Ma näitan teile kohe. Mis te arvate, et mina keedu vett ei armasta või? Keedu vesi on mu parim sõber. Näitan teile profigraami. Tirise, tirise. Tirise, tirise. Raha tuleb, kasum tuleb. Te arvate, et Slotmanil ei ole Viktor Slotiljevil ei ole kaasas Oyakata kiirnuudleid vä? Chicken teriyaki, keedu veeta saab seda teha vä? Kui te arvate, et ühest piisab, mis te arvate, mul teist Oyakata Pad Thai chicken neid ei ole vä? Mina ja keedu vesi, me oleme lahutamatud kaaslased. Ja me teeme raha üksteisele. Me teeme endale ilgelt pappi. 70 euri 96 senti. Millest me räägime? Millest me räägime, see on paremuselt teine tulemus. Esim top 1 ja 2 tulemust on minu valitud. 70,96. Sõidame, sõidame. Rahad siia, rahad siia. Instant kasum. Nii, kes on teinud parimad tulemused? Kapten Viktor 103. Kas Black Patron ei ole? Iisillu ei ole, Suuder Woman ei ole. Aru saadav ka ei saanud. Aa, jaa, sorry, keedu veel valinud, mina olen teisel kohal ka. Nii, aga võtame nüüd ühe inimese veel Twitchist. Ja selleks on Viieline. Viieline, tule siia. Ja ütle mulle, mis 40 euroses mängus me teeme. Not sure if Oyakata sponsored või Eesti Energia, et inimesed praegu kalli elektriga vette hakkaks keepma, Matt Smith. Oyakata võiks küll sponsoreida. Oyakata ja Grant, kaks asja, mille sponsorit ma otsin elus taga. Viieline ütles hei, õppige striimima. Nii, Viieline oli olemas 1,40 eurone ost esialgu ja siis saad pärast 100 euros ostu ka kusagil. Aga teeme Forge of Olympust.
Forge of Olympus. Хорош. Forge of Olympus. Viktor, mis Slot Tumble superboonusest arvad? Mulle väga meeldib see kampis ja mõte. Tahad endale panna vä? Mulle väga meeldib see mõte. See on kõva mängija, väga vähesed tellivad seda. Mul poleks selle vastu midagi. Viieline, kas sa tahad 40 tavaboonust? Või sa tahad 40 seda 8 kuni 100 X-ist? Tavaboonusega võtame kohe 6 käderit ära, ja saame kohe profitisse. Tundub lihtne. Tavai, esimene. Tavai, 6 käderit! Ai, raive, Rakverest! Otse Rakverest, üks ei puudu, aga peaaegu. Oleks üks veel olnud, siis me oleks saanud triggeri eest juba 40 euri. Aga hea küll, meil on red triggerid päästavad. Iga red trigger on praegu siin kulla hinnaga, ma ütlen teile, väga suure kulla hinnaga. Aga ta võib siin alguses ka visata 100 X-ise, kui ta nagu hullult oos tahab olla. Pidiu! Ja üks veel! Ai! Ai! Ai, ai! Ai, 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 ai! Jälle! Vaata, tiisib! Vaata, ta tiisib! Kui ta raibe tiisib, sest küll ta ära kannab. Küll ta ära kannab selle, ma arvan, me saame siin veel level 3. Jälle tiisib, esimesed kaks rida on 3 korda meil tulnud. Aga nüüd oleks vaja seda 5 lisaspinni ädasti, sest meil on siin mitte midagi ei ole toimunud. See mäng on naljakas, et kui skatteri... Kui triggeriga ei tule, siis ongi nagu põhimõtteliselt võimatu siin midagi saada. Nii, tavai rohelised või siis skatter. No miks sa viskad mulle kogu aeg kahte? Mida ma teen sellega? Re-triggeras! Never re-triggeras. 6,52. Aga olge mureta. Sellepärast, et meil tuleb üks inimene veel Team Twitchist, aga selle me võtame kõige viimasena. Tema tuleb täieliku musta obusena ja saab endale korraga 40 sotis ostu. Aga me lähme edasi Team 2-ga, kus mõõgad Black Patron. Black Patron, Captain Comfy, He's Illu 11111. Ja Suuder Woman ütlevad mängud, kus me teeme sotised ostud. Ehk siis Hiis, Illu ja Suudi, öelge, kus me teeme teile sotised ostud ja siis hakkame juba liitma tulemusi ja vaatame, kes teile seekord saab. Pääum, pääum, pääum. Suudi tahab Sweet Bonanzas. Läks kindla peale välja seekord, jah? Oleme Sweet Bonanzasse. Aga Hiis, Illu. No olgu, ootame Hiis Illu ära ja siis teeme nii kaua Black Patronile teeme selle Le Bandit ostu sotine. Ja pange koine peale. Ma panen ka koine peale. Mitu modede ostu plussi jääb? 1, 2, 3, 4 ja 0. Vähem ma ei pane 0 peale 5000 koini praegu. Siia 0 peale 5000 koini. See Cage'i tahab Sillu minna või? On jumal kindel, et Sillu ütleb mingisuguse teise. Nagu näiteks, mis see oligi? Mis see oligi? True Cunt. Aga me lähme teeme siis ära selle. Patron näita meile ette, kuidas selles mängus ka kunagi raha võetakse. Nii, Patron saab enda tulemus igates kirja. Vaatame, kas ta kahe ostuga teeb minu tulemus, Kanfi esimese vooru tulemus üle. Nii, meil on vaja siin võite enne, kui tuleb vikerkaar. Sellepärast, et me ei taha, et ta raiskaks selle vikerkaar ära. Nicolas Cage. 5.20. 5.20 on halb. Ja võimalikult kiiresti tahaks sotistega hakata alguses vähemalt hästi joosta, et meil ei tekiks seda ohtu, et rahaga oleks sitasti. Nii, väga hea, väga hea, väga hea. Nüüd võiks juba hakata vaikselt vikerkaari andma või siis mõned võidud siia ülesse sektorisse ka. Aga 4 spinni jäänud. Sa ei saa ju nii solk ka olla, see on sotine boonus, sõber. Sõber, come on, come on, come on, come on, kasino patron. Kuidas sa saad iga jumala võistlus, mis ma teen, nii solkilt esineda? Ma ei saa sellest aru. 5.48 sotisest ostust. 5,48. Oleme vaatame selle Sloth Tumble'i superboonusega ära.
Nimi ütleb, et röövib ju. Röövib jah, raisk. Röövib jah, aga ei ole hullu, meie teised moded kärrime. Mina ja Team Confi, me oleme juba ühe 40 ostuga rohkemaks võimelised kui Casino Patron Sott 40 ostudega kahe peale kokku. Aga vaadake nüüd seda pulli. Vaadake nüüd, kuidas me teeme raha praegu. Super Free Spins. Kapten Configa ühes koos. Let's go! Kaheksa spinni on jumala fine. Kaheksa spinni on jumala fine. Tõmmame kohe kordajad ülesse. Tõmmame kohe kordajad mingisuguse 30 peale. Päriselt või? 2 senti või? 2 senti või? 2 senti on see, mis sa maksad mulle või? 2 senti plus 18 senti. 20 senti on see, mis sa maksad mulle või? On 2 keerutust jäänud. Hallo! Kaine mõistus, kaua läheb? Hallo! Ast 2! On mini! 6x ja slotid! Davai, davai, save us! Save us! Give us the save! Save us! Mine, miks sa raiskad selle x-i ära? Ma küsin. Nii, viimasega save! Sõbrad, meil on vaja abi. Meil on vaja, et te kõik hakkaksite koos enda varbaid hoidma. Hoiaksite enda jalgu üleval, käsi ristis. Davai rohelist ette nüüd. One time roheline ette. Võib juhtuda, et meie võistlus jääb poolikuks. Sellepärast, et skämmivad moded ära. 18,77! Tavai hiis illu, näita ette the cages. Et selles mängus on ka võimalik raha teha. Muuses hetkel juhime ikkagi meie. Ära muretse, Kapten Confi. Meie juhime. 122 euri on meil juba olemas. See on see, mida on teistel vaja hakata üle tegema. Kun on sa lubas maksta, me rääkisime tõest mehe juttu õige. Suudi. Siin ei ole mingit ellitamist. No nii, raisk, tõrts mehe juttu. Mulle üldiselt ei meeldi üldse see cage mäng, mulle ei meeldi Dead Canary mäng ka, aga ma poleks selle vastu midagi. Me teeksime siin raha. Kas see on raha või? See tunduks nagu mingi ulme setup ja me saame sellest 2.40 või? See tundus nagu sa oleks hullult teald. Tavai sillu, pöördelt kannaga. See on tegelikult õige mängu valik selles mõttes, et kui meil on tänane teema, et kannaga näku. Tavai teist, confused. Ma ei tea, mis meil siin vaja on. See ajab mind selle mängu juures ärritab mind, et ma ei tea reaalselt, kuidas me siin võite saame. How do we win? How do we make money in this game? How do you do? What is your name? Kas see on nüüd ulme setup? Palju me võidame? Miks ta 6.40? How? How does we win monies? 17.55. Tule siia. Davai. Rohelised tüübid, kõik kohad rohelisi tüüpe täis. Ta muutuvad ainult kuldseteks vendadeks, jah. Ma arvan, et meil on mingit sümbolit vaja ja siis on vaja, et terve plats oleks kollaseid täis, siis me saame 30 euri selle eest. Nii. 80 senti tule siia. Millal ta sellel tüübil luuki annab? Kuulge, meil on läbi. Meil on läbi juba see boonus peaaegu. Kas see on nüüd ulme setup? 4.20, blaze it, boys! Rahakotid! 15 senti ka veel juures. God damn it! Me oleme mingi 30 euri tagasi saanud 3 sotiste ostudega. Või 3 sotise ostuga. The fuck is happening? Save us! Davai, save us! How do you save? Kuidas see mäng maksta saab? Ma teen just.
kui ma oleks roosad juuksed, siis see soeng sobiks mulle väga hästi. 23,89. 23,89, ma ütlen teile. Kolm sotti sisse. Ja kolme ostuga 30-46 euri tagasi. Sweet Bonanza Seivas. Sweet Bonanza Seivas. Oi, Pekki. Oi, Pekki. Ma panen jälle suudi ostu ajal, teen ühe väikse sükse pulli, et ma panen, otsin järgmise M-klubi ratta keerutuse siit. Slatiljeviga saab puid lõhkuda. Tavai. 2980 sun ranitsraha võimalus samal kui Sillu suudi lubas raada ja... Tavai, anna kas või sadagi tagasi. Anna kas või sadagi tagasi, nagu mul ei ole suured ootused. Maksa break even. Oi, ma hakkan... Mida perset? Mida kanni? Mida koini? 4x see on see, mis ta andis mulle. Cursed Teasi tahab kael minna. Lähme teeme sulle peale seda ära. Kus mu god damn... Kus mu god damn pommid on? Kus mu god... Teem pommid on, ma küsin, mida toimub? Mis siin toimub? Huumor. Huumor on see, mis toimub. 26,25. Siis kui moded on enda üritused ära teinud. Kapten Kanfi, sa oled modede tiimi võitnud. Väga haige. Väga haige. Lähme Curse Seas superbonusesse ranitsed tegema. Ma hakkan muretsema natuke. Oo, ma võitsin koine ju! Tule siia, ma on 67400 koini. Unist 5 ka välja võetud, nüüd Viktor maksab selle. Vähe ei maksa. Maksan tagasi seda raha, väga õige. Väga õige, tuleb maksta, tuleb maksta. Tegelikult ma arvan, et meil tuleb see kuu, tuleb mingi korralik pauk. Aga Amfi, ära muretse, küll sa ranitsad ka, nüüd sa vaatame, kes sulle vastaseks tuleb üldse. Ja siis vaatame, palju ranitsad saab. Meil on vaja Team Discordi meister välja võtta ja siis meil on vaja Team Twitchi meister ka veel välja võtta. Nii, tõmbame mingisuguse 20x-i, kus see 20x-i siin oli? Siia oli seda vaja, sõbrad, siia oli vaja, seivas! Tavai, seivas! Okei, what ei save? What ei save? What ei clutch save? Nii, kuulge, meil ei ole siin seda. Meil on vaja siia kuskile seda pealuud. Pealukom siia, alla! Siia alla, seivas! Okei, clutch save jällegi. Clutch save, see 1x pole hullu. Senimaani, kui ta saveib meid. Tavai, seivas! Tõmba siia alla, pealuukomm. Pealuu! Surnud pealuus! Okei, seivas, okei, enn, ma ei viitsi enam. What ei save? Mida iganes? Kuulge, siia! Siia! Okei, see on fine, see on fine, see on fine. 20x palun. Okei, okei, tõmb selle 3x peale. Nii, siia alla või siia alla pealuud palun. Ühte neist kahest pealuu palun. Okei, seivas! Never save. Never save ja ta jätab napi miinuse ka meile. 2980. Unlucky, ütlen mina selle peale. Unlucky. Never save. Team Discord. Teil on minut aega, et öelda, kus me teeme sotised ostud. Mis siis Barbie Girl, Eva Trikk, Aru Saadav ja Jargem? Omo 1000. Tuleb Jargemile. Mis siis Barbie Girlil? Solk X-mes. Eva Trikki aru saadav. Eva Trikk ka Solk X-mes sisse. Ai, sama nagu eelmine või? 9 to 5 super või? Ei, 9 to 5 super on 80 ostju, sul on sotist või?
Lasen sul valida Sugar 1000, Bonanza või Princess 1000. Läheme Princess 1000. Princess 1000. 9 to 5, kui sa tahad 80, sa võid 80 saada, aga ma kallimat ei tee. Ma võin sulle vabalt 9 to 5 80 seda sotis asemel. Eriti kui rahaga on sitasti. Aga ütle 5 sekundi jooksul. Great Rhino Megabase. Alrighty then! Mrs. Party Girl läheb kõigepealt Solk X-messisse ja oi-oi-oi, meil on seal suur tõenäosus saada järjekordne 10-eurone võit! Sugar Rush X-mess. Tai, mul on vaja paari break-even võitu, et ma enam-vähem nagu tunneksin, et on tehtav see pull. See ei ole palju oodetud. Järgmise 4 ostu jooksul 2 tükki võiksid maksta 100 eurot tagasi. Mul ei ole suured... Toi, Red Triggeriga skript. Teeme lihtsalt siin Red Triggeriga skripti ära ja lähme. See on muuses patroni lemmik solk. Nii, hakkab kohe aktiivselt peale, ma loodan. Loodame siin väga selle peale, et hakkab kohe siin äärmiselt aktiivne olema. Et on active boonus, elus boonus, hakkab möllama. Mulle meeldib see sektor, kus ta nagu hoiab neid. Kui ta keskelt hakkab ehitama, siis on hästi. Aga nüüd oleks, et järgmised paar spinni ka ehitaks kindlasti juurde. Nii, siit tuleb hunnik rohelisi ka veel, pane veel mingi ports. Okei, siia üles üks oranž. Ei tulnud, aga mulle meeldib, et annab siis, kui 5 pinni alles, annab esimese naisi kätte. See tavaliselt on hea märk, see tavaliselt on hea märk. Kui sellele veel retriggeri ka suudaks otsa panna kuidagi, siis on hästi. Ma oleksin üli rahul break-even skriptiga. Mine, kus oli ekraan? Mine, break-even, kasu, meil on uus liider! Tule siia, mine sinna! Yes! Yes, me teeme selle pulli ära! Me elame ohtlikult, aga me teeme selle pulli ära. Meil on 172 eurot siin olemas. Ja läheb juhtima. Mrs. Barbie Girl läheb juhtima meie võistlust. Battle'it! Get in! Profigraam! Rahakotid! Võit! Hansapangad, Swedbankad, Sampo pangad! Kõik maksavad praegu 172,4! Paneme kirja! 172,4! Ja viimaselt kohalt tuleb Mrs. Barbie Girl ja sõidame ennast praegu esimeseks A-niim. Aga see tegelikult üldkokkuvõttes ei loe, sest loevad see, et kes teil tiimis on, saab esimese koha. Mrs. Barbie Girl hetkel juhib, aga Eva Trik tuleb Great Rhino Megavase'ga. Great Rhino Megavase! Eva, kas me võtame misteri? Või me võtame 10-5, või me võtame 5-10, või me võtame 15-1. Jõu, pudelik kolin! Ahoi, ahoi, ahoi! Eva, up to you! 10-5, sobib. Sobib. Aga kindel, et sa seda ei taha vajutada. Siit võib saada 15-15, 15-10. Okei, hea küll, hea küll, hea küll. Võiks näidata ka, mis tuld. 15-1 oleks tuld, nii et oleks enam-vähem samalt. 10-5, maksa välja. Maksa välja, hakkab meil kohe, teeme nii, et see samamoodi hakkab kohe ehitama meil natukene mingisuguseid X-e ülesse. Ma ei taha näha seda, et ta ei hakka meil kohe ehitama X-e ülesse. Kas või väikeste võitudega palun X-id üles? Okei, see on kindel võit vähemalt. See on vähemalt kindel võit viiekas, siit kukub emandat on ette vaja siin. Emandat! Hoia seda tumblit elus, emand ette kuin kolmandasse. Never emand ette kuin kolmandasse, emand tuli kolmandasse. Oi, solkab! Oi, solkab! Siin saavad nüüd krokodillomonid ka kokku. Nii, krokodillomonid into assad siia. Into never assad siia, 19 euri. Nii, nüüd hästi palju neid rotte! Ei, tuld kährikuid juurde. Nii, pois kolmandasse kuin ette! Pois kolmandasse tuli kuin ette ja meil on siit raha ka tulemas natuke. Nii, 42,6. Okei, meil on 2 spinni jäänud, meil on 11 x-i. 3 spinni isegi jäänud, aga nüüd on 2. Oodake, kuinid tulevad kokku. Kuinid sometimes win. 70 euri koos.
Tavai, 28-20, kaks pinni veel! Kunnid jälle! Nii, urat, siin on raske. Siin läheb raskeks, oi kust läheb raskeks. Viimase spinniga peab nüüd paugutama. Tarsanid! Kasum tuleb! Back to back profitable ostjad! Tule siia, aga paraku see ei viisinud sinu tiimis esimesele kohale, see 104 eurot sellepärast, et Mrs. Barbie Girl tegi lihtsalt nõnda hea tulemuse ette. Eva Trix, sa lähed hetkel teisele kohale oma tiimis ja aru saadav läheb Princess 1000-se. Kuulge, mulle sobib see, et te praegu kasumit teete, mulle väga sobib see. Te tekitate mulle võimaluse, et ma ei pea siin Red Epoma hakkama. Harambe! Ticks out for Harambe, ütlen mina selle peale. Kes mäletab? Ticks out for Harambe. Tavai, Starlight 1000. Starlight 1000, sinu kord, maksta kinni. Skem saade, sa võid veel välja tulla. Oi, sa võid veel välja tulla. Aga sinu, see üldiselt ongi meie saate nimi. Üldiselt on sinu see. Sinu kasutaja nimi. Võtab meie asja kokku ka, nii hakkab pakka ehitama. Viska nüüd järgmisega 8x, palun. 4 ja nüüd veel üks neljane. 4 into another 4. Okei. Okei, arusaadav. We got it, aga meil on vaja winni. We need win. Sometimes win, sometimes Final FM. Näi. Tavai, maksa meile vähemalt mingitki raha tagasi. Sest siin on pekkis 4. Siin on vägagi pekkis 4 see seis, ma ütlen teile. Siin oli... Retrigger somehow. Somehow do anything. Suur jaiks. Me olime just hea soos. Aru saada. Mina ise tegelikult isiklikult ütlesin, et mine Starlight 1000-se. Mina olen süüdi selle süüga. Miks ma kulutan enda raha? Sargem! Omo 1000 on ikka parem, nii. Omo 1000 on ikka parem! Sul on vaja mingisugune 180 eurisid saada. Dun, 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 dun. No nii. Omo 1000. Maksa kinni see, mis Princess ka võttis. Mulle meeldib see skript. Ma arvan, et see on 42x-ise korda ja skript. Oi, kui ta oleks Retrigger ära annud, siis ta oleks olnud 42x-ise korda ja skript. Aga kui ta nüüd viskab kohe pommi meile, siis on ka võimalik. Säpas! Säpp! Säpp nüüd! Boom, säpp! 2x-i on solk, nii et pekkis 4 jällegi. Nii, aga ei, püsi! Ei anna ära! Isegi 8x-iga on võimalik võita, ma ütlen teile. Kui ta iga spinna annab 2x-i, on meil lõpus 30x-i. Väga lihtne ja loogiline. Aga säpas! Ma nägin Michael Schofield 100x-ist plönni ka. Ma mõtlen, sa tegid õigesti, et sa läksid närvi selle 1000x-i peale, sest sul jäi üks maksvõit saamata ja läksid võtsid kiirelt välja selle maksvõidu ikkagi sugar 1000-es. Tavai omo 1000! Nii, siia sinised. Ja siis pekkis vist. Okei, lillad into kollased into säpp, palun one time. Never, ta võtab mu raha ära. Sõbrad, ta võtab kõik raha ära. Ja see on loll 2x-i, see skript mulle meeldib, kui ta ainult 2x-i seda annab. 4 spinni jäänud. Ainus, mis meid päästab, on nüüd kroonid. 8 krooni, 50 krooni. No, nüüd oleks see koht, kus sa võiksid enda 2x-i see kas või anda. Vahi, 8 krooni! Kule, save us vibes. Seivas vibes on siin. Viimasega kõmmutanud mingi võit ka. Ai. 68,25. See tähendab seda. Mis ta tähendab? Ega ta muud ei tähendagi kui seda, et mis siis Barbie Girl on Team Discordi võitja. Minut aega läheb aga Martin Again, Keedu Vesi ja Viieline. Martin Again, Keedu Vesi, Viieline. Öelge kolmekesi, kus mängus me teeme teile sotised ostud. Keedu Vesi, Big Bass Splash. Bass Splash. Martin Again, Anubise saab ikka.
Anubis ja Sott kolmene ost. Kuigi see on Sott üheksane, ei ole või? Ah, ei ole ikka Sott kolmene, jah? Jah. Sul õigus. Sul vist on õigus. Ja viieline, mis ütles viieline? Paglife'is saad 80... Oota, ma vist ajan sassi. Vist saad 80 ostu seal, kui ma mänge sassi jää praegu. Muuses arvestage siis sellega, et Twitchi, kes neli pani, on veitsa tagaseisus, sest me teeme praegu tiim Twitchile, teeme kolm ostu. Aga okei, lõpus võtame ka selle. Lõpus võtame ka ühe juurde. No nii. Ole eluskript. Võit into orb. Siis kui need kolm on tehtud, nii lõpus. Võit into orb. Tavai, ja nüüd into orb. Never orb, surnud skript, kõik on läbi. Raha ei ole, kõik on läbi. Ei. Tavai, save us, sometime, one time. Tavai, save, kinda save. Nüüd kohe uus orb otsa. Kohe üks orb veel otsa. Tavai, orbas. Okei, ta nagu kuidagi nagu päästab, aga samas on ikkagi solk. Nüüd kohe üks orb otsa. Orbas! Vai obas! Siia teise ritta orb. Okei, ta jätab mingigi võimaluse. Seivas! Seivas! Tavai! Seivas! Seivas, sinised orb! Lever, sinised orb. E-spinni ja dream. Vai seivas, siia orb. Obas! Kui väiksed solk võidud need on. Obas! Vai, kibas te fucking ob. Sometimes orb siia kohta. Sitaratas, taeva tuline kera. Lamp 4. 33,8 kokkuvõttes maksis 54,24 eurot. Ja see viib Martin ja Kenny oma tiimis isegi mitte esimesele kohale. Ei vii paraku esimesele kohale. Kahe ostuga 62,85 ja nüüd tuleb Keedu Vesi, kes on suur favoriit teie tiimis hetkel. 70 euro on juba ette tehtud. Ja läheb Big Best Splash. Pam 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 pam. Yo, Chris. Ciao. Suuteline studiosse mõtlen. Tavai, Bass Splash, no oleks mina olen elu sai näinud asju. Aga kui sa nüüd esimese korraga ei võta saabast, siis ma usun sinusse. Mulle piisab ühest kalakesest. Ühest kalakesest, mis sa võtad siit välja kohe. Näe, vaata, ma näitan ka, millise kala sa võtma pead. Selle suure kala. Äige, õige raisk. Sai see õite piraka kala sai. Nüüd võtta see väike jünn. Väga hea. Kaks lisaspinni ka. Nii. Nüüd sa võtad saapa, aga ei ole hullu. Me saime kaks tükki, kaks kõige paremat ka. Meil on kaks lisaspinni. Iga kord, kui me saame järgmisse levelisse, on meil kaks lisaspinni. Ja me alustame juba teisest levelist. Nii et kui me nüüd saame neli väikest kalameest 12 spinni jooksul. Siis oi, daamid ja ärrad, siis on Otto 60. No nii, taad on oikeasti olla sinu, kalamies. Sinule ma aardeini andaksin. Jos sa odad sen. Kus on minu kalamees? Ma olin nii valmis selleks skriptiks praegu. Ikka pidi selle kahese panema, et mul poleks võimalus pommi ka saada. Neli spinni. Ma ei tea, võibolla on siuke Vader skript, et päästab ära. Kurat, me saime min-vinni ka kätte nüüd. Aga võibolla ikkagi on siuke Vader skript, ma ütlen teile. Haista. Pussu. No, okei, okay, seivas.
sometimes save. Kuulge, kui me saame siit ühe veel, siis me oleme level 3 ja meil on 12 lisaspinni. Sometimes save ju. Maybe, maybe, one time. Ole siuke Vader script, mis päästab ära. Sanahk. 36,4. On 6 sotti miinuses hetke seisuga. Fakt on see, et võistluse me saame vähemalt lõpuni teha. Hog Life. Vieline, ütle igaks juuks, kas sa oled kindel nõus sellega, et sa saad 80 ostu Hog Life'is. Või sa tahad mängu vahetada. Sul on veel natukene aega. Sest siin ei ole sotist ostu. Või no on, see solkboonus on sotine, kui sa tahad seda solkiboonust. Rip City on ka häkso, seal ka ei saa. Seal on samamoodi, on 80. Nii et häksoodega on nagu on. Häksoodest Lebanditis saab sotise ostu teha. Okei, teeme 80. Ma arvan ka, ma arvan õige otsus. Ma arvan, et vaata, sul ei ole isegi palju vaja hetkel võita, et juhtima minna. Sul on vaja võita 100 eurot. Lebo. Vägagi lebav. 4-3-3 palun. Sobib. Sobib. See on võiduskript. Neli lisaspinni, kuigi meil ei olnud ühtegi võitu. Seda enam oli meil need lisaspinne tegelikkuses vaja, aga come on, hakkab neid kordajat tund tegema. Neli senti, tule siia! Happi kui alb sa oled mäng! Toaster! Kivaste fucking toaster! Come on, kui surnud saab üks skript olla, ma küsin teilt. Wow! Wow! Crazy! Jumma ei tii! Jumma joo, ma ütlen! Kuudid! Anna meile kuuti! 2.56! 2.56! Hetke seisuga Keedu vesi juhib! Hetke seisuga Keedu vesi juhib, aga nüüd tuleb keegi veel juurde, kes saab endale ühe sotise, ühe 40 ostu. Ja see tuleb keegi meie chati seast. Kas ta tuleb viimasena? Ja hakkab tegema raha. 116 elementi on meil siin aktiivsed või? 119 elementi! Kas me saame 119 elementi ühe korra? 120 elementi? 123? Eestlane Kris! Oi, sorry! Jah, eestlane Kris ja arusaadav, kurat. Arusaadav juba oli nii, et eestlane Kris läheb. Arusaadav oli enne, jah, aga teist korda Team Twitch ei saa, kui sa oled juba Team Discordist. Paraku olnud skämmitud. Sa skämmitud. No, paraku on skämmitud. Ma ei saa midagi teha. Ma kogemata mõtlesin, et kui ma nüüd kaks tükki välja võtsin ja arusaadav juba on nende võimaluse saanud, siis ma tahaks, et eestlane Kris saaks teise võimaluse. Sorry skämmimise eest aru saadan. Ma ei teinud seda paha pärast. Eestlane Kris. Ütle 40 mängi, ütle 100 mäng. Nüüd on nii, et mina saan üldse. Krisu. Krisu, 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 Krisu. Krisu. Jungle Jamboree 40. Jamboree 40. Let's go. Jungle Jamboree. Teisega läheb hetka aega. Ei ole hullu. Ei ole hullu. Sul vaja kahe ostuga sot 40-est kokku saada endale tagasi 107 eurot ja 36 senti. No nii, Jungle Jamboree. Osta. 42,70 tundub fine.
tundub fine. Ma siis hakkan ka streamima. Saate nimeks saab Road to Vinteve Live Winner. Särgava edu sulle Vinteve Livel. Tavai Jungle Samboree, ma nägin küll, kuidas Patron võitis sellega. Sai mingi tiigreid kolm rida kokku ja juba maksis haigelt palju. Mii, the fuck? Kus keskelt mu see oli? Kus keskelt mu elevant oli? See maksis kahe rea eest 54 euri või? Mis kuredi mäng see on selline? Never poleks osalt arvata, et ta nii hästi maksab kahe reaast. Tule siia 54,60. Tule siia, kasumlik ost. No nii, sul on viimase ostuga vaja saada 53 eurot. Sotin ost, Chris. Ütle mulle mäng. Küganos kahte ütleb Le Fluffy vä. Küganos kahe valiksid nendest kõikidest maailma küganostest vä. Fluffy. Fluffy, kas sa oled see Fluffer pornofilmidest? Tead, millega sa tegeled vä? Ei olegi. Kurat. Chris, vali teine mäng. Meil on erinevad mängud peavad olema. Ma saan aru, et see Dream Drop on veitsa teine süsteem, aga vali mingi teine mäng, kui sobib sulle, palun. Sama, tahaks subi teha, aga samas ei taha ka ju. Kummer keha ju. Tee ära! Tee ära kuu algus. Palgad käes. Isegi kui praegu on vähe raha alles, siis viiendal on pensuipäevad. Saad hakata seal magistralis käima vaatamas ära. Vaatamas. Noolimas rikkamaid tädisid. Pam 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 pam. Teen nii kaua ranitse raha keerutus ära. 57 maniakki on ära kasutanud meie boonuskoodi, mis meil on see nädal täitsa uus. Terve nädal kestab. Ja seekord saab endale käsi tolmu ime ja võita keegi hea inimene. Lisaks siis kõikidele nendele võimalustele. Motion EU West. Motion EU West, sinul on võimalus. Kui sa minuti jooksul annad märku, et sa oled siin, siis saad endale ranitsa raha võimaluse. Ja tänane pardiralli võitja, kes 10,000 koini või viieka eest endale pardi tellib, see saab endale garanteeritult lausa ranitsa. Chris, palun ütle mäng. Ja vallatu käsitolmu ime. Täpselt Michael P. See ei ole lihtsalt niisama käsitolmu ime, see on vallatu käsitolmu ime. Sugar 1000 super bonus, ma loodan. Sugar 1000 super bonus selle 53 euri sulle kindlasti vähemalt annab. Teeme ära. Teeme ära, teeme Michael Schofieldi, sõbrad. Motionit ilmselt välja ei tule. Seega tuleb üks uus lisakeerutus. Ma olen valmis, sõbrad. Ma olen valmis tegema Michael Schofieldi. Ma arvan, Michael Schofield on ainuke inimene maailmas, kes on siit mängust võtnud maks võidu ära. Ja Lucky jaoks paneme selle ratta uuesti keerlema. Tavai, me teame, mis selleks vaja on. Väga palju ei olegi vaja. Algul natukene võite, siis retrigger ja siis kohe järgmise spinniga veel üks retrigger. Aga 53 eurot on see nüüd tulemus, mis sul on vaja, et esimeseks minna. Ja Michael Schofieldist rääkides, sul on minut aega, et võite ranitsa raha. Kus on, sinna tuleb juurde. Rikkad saavad rikkamaks ja nii see läheb. Michael. Anna minuti jooks on märku. Michael tegi meil täna party värgi ka kokku, nii et ma loodan, et ta on veel siin, aga saan ka aru, kui ta juba tähistab. Omo 1000 annab ranitsa. Davai, Michael, lähme Omo 1000-esse. Kuulge, plats hakkab siin minema küll. Plats hakkab siin minema küll ja parti hakati tellima, nii et vähe ei ole. Plats hakkab siin elama juba vaikselt küll. Vahi, meil on 53 euri vaja saada, aga muidugi meil poleks selle vastu midagi, kui siit rohkem tuleks. Meil on 7 spinni jäänud ja vaadake seda platsi. Kui siia platsile peaks tulema retrigger, siis see on see, sõbrad. See on see. Aga kuida nüüd ära, nüüd väsi ära. Ära väsi ära, jätka. Ei vääs.
30 euri veel, siia platsile võib see 30 euri vabalt tulla. Nii, meil on vaja jelly beansid kokku saada. Ei tule jelly beansi. Ma ei teagi, mis siit looma hakkab. Kas üldse hakkab miskit looma? Nagu plats on hea, 55 eurot meil on olemas. Twitchi võitja tuli ikkagi viimasena. Tuli viimasena mees metsast. Tantsisid teised, mis nad tantsisid, aga ikkagi tuli eestlane Chris profigraamiga. Aga nüüd proovime raha teha siit 256-le pihta saada korra. Siit ei tulnud. 55,02, aga väga mõõdetult. Väga mõõdetult esimesel kohale. Vaatame, kui täpselt. 55,02. 109,62, 2 euroga hästi välja arvutatud, ma ütlen küll. Nii et omavahel lähevad võistlema sellised tegelased nagu Captain Confi, Mrs. Barbie Girl ja eestlane Chris ja võitja neist saab garanteeritud ranitsa. Aga kõigepealt me läheme omo tuhandesse. Teeme Michaelile ranitsa raha võimaluse. Ja siis teeme kolme võistluse. Mootsa. Enne on vaja siit ka veitsa raha välja võtta. Palju ranits annab? Paneme predi peale. Ranits annab minu hinnangul täna 50 eurot. Paneme sinna 5000 koini peale. Tule siia. Peaks olema enam-vähem pragmaatiku nupp sees, et 50 eurone ranits tuleb siit. Eestlane Chris, vaatame, teeme selle ära ja siis ma arvan, et te saate igaüks ühe sotise ostu veel valida ja siis... Ja siis selle pealt, kes teeb parema tulemuse, see saab. Nii, vaatame, kas meil sai skämmitud korralikult siin see nupp ülesse. Vana hea ilus aeglase trepi skript. Gates 1000 ja 50x-ise pommise saladus. No nüüd võite, finaalis võite ise valida, mis tahate, jah? Teeme nii. Kuulge, liigub sinna nulli suunas pigem. Pigem liigub see ranits nulli suunas, kui ta ei tee seibassi. Ta võib teha muidugi seibassi, sest 7x on täitsa korralik siin põhi all. Aga ta pigem ei tee, sest ta on Gates 1000. Lamp. Tude oodake ja lamp. Väga hea. Michael Schofield, paraku sul siit ranitsat juurde ei tulnud. Aga sul on võimalus pardirallis. Ja sul on võimalus järgmised saated. Nii, meie finalistid. Mis siis Barbie Girl tahab teha enda ostu solk tuhandes? Mis siis Barbie Girl teeb solk tuhandes? Confi teeb Five Lions Megavaises. Ja eestlane Chris tahab siis teha Jungle Jamborees, ma eeldan. Alustame Five Lionsist. Five Lions Megavais. Mitu spinni, sõber? Confi. Kahe peale me siia finaali pääsesime. Võistlused olid rasked. Aga nüüd on täitsa sinu teha. Max risk. 6 pinni, ütleb mees. Tuu siia. Tavai, meil on vaja vähemalt 27 eurot siit. Siis meil on lootus see lõppu jõuda. 27 euri one time. Tavai, maks risk. Vaatame, mis misteri oleks annud. 6 pinni ja 10 korda ja nii, et... No nii. Tavai, anna mingi 4 sotti. 4 sotti oleks eriti hea, aga ma tahaksin vähemalt 27 eurot. Jällegi ma ei pane väga suuri ootusi sellele mängule. Oh no. Okei, päästis ära vähemalt mingil määral. Aga kurat, kus mu see Phoenix oli esimesest reast?
Usman Phoenix oli esimest reaast. 57,75 jääb Kanfi tulemuseks. 57,75. Mida ma tegin just? Ah, mida iganes. Isked 7,75 jäi sinu tulemuseks. Nii, järgmisena läks Miss Barbie Girl ja Solk Xmas. Sugar Rush Xmas. Me teame, mis tulemus on vaja üle teha. Sudi teeb samal ajal predi, kas järgmine finalist saab eelmisest rohkem. Jah või ei. Ma panen 10 000, panen ei peale seekord. Praegu paneme niimoodi, teeme kaasa. Ah, see olid 1000 oli või? Sugar 1000. Lähme sugar 1000-esse. Minu paha, minu paha, minu paha, minu paha. Ja super boonus mõeldem. 50, mis sinu vaja oli üle teha? 57,75. Mis siis Barbie Girl kinnita igaks üks üle, et sa tahtsid super boonust. Pärast muidu jälle öeldakse, et oi, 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 jai, jai, jai. Ma oleksin ise võtnud tavaboonuse. Nii, tuleb super boonus. Davai, save us, one time retriggeriga skript. Ma tahaksin neid punkte kaotada, ma tahaksin enda koine kaotada. Koini üleküllus. 50 miljonit spinni ja siis lõpuks kõik kokku. Eelmine oli elavam, ütleme kohe ära. Eelmine boonus algas elavamalt, aga samas lõpus väsis ära. Mulle meeldiks, kui see siis lõpuks möllaks. Hetkel oleme võitnud terve euro. Kuusalus oli palk 8 sentis, siin on terve euro. Kes? Juta Koppel. Oi. Selle eest inimesed maksavad 100 eurot, et teenida 2 eurot ja 8 senti tagasi superboonusega või? See peaks freaking bännitud olema võita 500 x-isest boonusest 10 x-i tagasi. 2,08. Mis siis Barbie Girl tänast võistlust ei võida? Aga Jungle Jamboree ja eestlane Chris, viimane võimalus. Jälle ma pean neid koine vastu võtma. Jungle Jamboree. Ja viimane predi, sõbrad. Kas järgmine osta annab 50% rahast tagasi? Ma vähe ei anna, aga ma panen ikkagi 10 000 ei peale. Ma panen ikkagi 10 000 ei peale, et siin oleks teistel, kes jah panevad suurem võimalus võita. Kuulge, 133 euri on kontol. Tuleb kiire saade, ma ütlen teile selle peale. Tuleb kiire saade, kui see kohe maksma ei hakka. Aga nüüd on mure on selles, kui sa ei taha, kui sa oled nõus, et sa saad 91,50 see eestlane, Chris. Või sa oled, võid veel muuta, et sa saaksid täpselt sotise ostu. Sobib 91,5. Sobib, miks ta ei sobi? No nii, ai, pleki. Pleki please kinni kuidagi. 8 spinni. Mis mul vaja on siin? Mul on vaja, nagu ma aru sain, juba 3 elementi on hästi. Mingid tuvid tulid, aga nad ei olnud stackitud. 24,75. Veel on vaja, rohkem on vaja, juurde on vaja. Elementid raisk! Miks te blokite, kui te stackite? Instasolk. Instasolk ei saanud me tagasi 50%, see oli see, 24,75. Ja meie võitja on Kapten Kampi tulemusega 57,75. Tänane stream võtab see väga hästi kokku tänase streami, kus me saame lihtsalt tala kutta. Ja mis ma teha saan? Siin tuleb midagi, tuleb naeratada ja downswing läbi grindida, aga siin rohkem midagi ei olegi. Kapten Kampi 25 euri, Rainitse raha kuulub sulle.
saada meile enda Unibeti ID ja me paneme sulle 25 euri peale nagu niuhtigi. Hästi tehtud. Oleksid sa parema tulemuse teinud, oleksin võibolla veitsa rohkem annud, aga noh, nagu näha, vaesed ajad, 25 euri käib küll nagu, noh, käib vast küll. Aga nüüd on meil vaja ära teha Pardi ralli. Meil on vaja ära teha Pardi ralli, kus meil on garanteeritud ranits ka välja minemas, ehk siis tavaliste ranitse tingimustel, aga kui peaks miinusesse jääma, siis on niimoodi, et saate kümpa vähemalt ikkagi. No nii, pardid. Palju meil parte on? 29 parti, 29 sekundit. Sõidame minna, ma ütlen selle peale. Q-finalist on ka vaja loosida, aga teeme selle Q-finalisti ka. Ja ma panen juba selle Q-finali panen loosima siin, et äkki ei ole kohalgi. Aga sõidame nüüd pardid, jommaidi, RR, Sippel, ka Suudersen, Kanfi ja kõik see puukamp hakkavad minema siin. Michael Schofield teeb tempot, ilus, vaata kui nunnu, nagu pardimamma isiklikult, aga Henry R on see, kes siin mööda läheb. Kas Henry R suudab hoida enda edumaad või tuleb siit ikkagi pilku? Henry R! Ma ei ole Henry Erri täna chatis näinud, aga Henry Erri, sul on minut aega öelda, kus mängus me teeme sul ranitse raha. Ja kui Henrit ei ole, siis selle minuti jooksul antku pilku ka märku sellepärast, et pilku sina saad, kui Henry Erri pole. Sina said teise koha. Näitame, kes viimaseks jäi ka. Vaatame siin üle, kes meil viimaseks jäi. Kristjan Luss, tule siia! Profigramm raisk! Jommaidi, eelviimane post on 27. Odel vaid 26. ja Michael Schofield 25. Kas pilku oli vähemalt endast märku annud? Sest kui pilkud ka ei ole, siis peale pilkut on järgmine viieline. Nii et pilku või Henry R. antke märku endast. Või viieline, anna sinagi märku, et sa siin oled. Muidu skämmib teine mode sillu endale ka ühe ära. Viieline on olemas. Viieline võid juba mängu öelda, kus mängus me läheme sulle ranitsed tegema, sest mul on tunne, et ei tule ei pilkut, ega ei tule ka Henry R-i. Ja nii ongi. Ei tulnud kumbagi neist välja. Ja 50 krooni. 50 krooni sa saad Q-finaali esimesena. Uus Q-finalist 50 krooni. Nice! Ja viielisega läheme Five Lionsisse, teeme seal 10 spinni. Ja ära muretse, kaotada ei ole võimalik. Ainult võita! 10 või rohkem! Five Lions! Tai tegelikult, max win Five Lionsis, saame tonni peale. Ilma handicapita, lihtsalt tavalised tingimused, aga kui jääb miinusesse, siis 10 saab ikka endale. Pamp. Ehk siis täiesti tavatingimustel. Handicap 20 on teine asi, sest siis kui ta näiteks siit saaks praegu 10 euri handicapiga 20, siis ta juba oleks endale võitnud 25 euri. Aga ilma handicapit on see, et tavatingimustel, aga vähesõnaga sellised tehnilised nüansid, et saaks skämmida, kuid samas ei pandaks meie kanalit kinni. No nii, tehnilised nüansid, 10 spinni. Hakkame minema. Hakkame tegema raha. Me teeme siin raha, me tahame siin näha. Okei, ideaalis me saame siit 54 eurot. Meil on sott. Sotist tõmbame mingisugusest decryptis ennast 8 soti peale. Tundub nagu aus plaan. Ja siis lähme teeme 8 sotise San Quentini. Oi. Nii. Ma nüüd manifesteerin seda 54 eurot. 53,26 palun. Manifestatsioon. No nii, manifest. Aga miks sa üldse raha ei taha maksta, kui ma manifesteerin? Mang. Nii, oota, see manifestatsioon praegu. Meil on 2 spinniga vaja natukene veel, aga sinul on vaja veel 5 euri võites, sa saad endale 25 euri.
5 euri veel viimasega. 5 euri veel viimasega, 5 viimast. Never. Never 5 euri, aga 10 eurot ranitse raha sulle garanteeritult tuleb. Ja teenisid selle ise ka ausalt välja siin viieline. Saada meile enda Unibet ID ja meie saadame sulle kümpa ranitse raha. No problemo. Palju meil eeki jäi? Palju meil eeki jäi? Kus me saame selle eekiga, mis meil on? Oleme siit 71 euri ja 62 senti. Mis me sellega teha saame? Saame sellega üldse midagi teha või? 71 euri ja 70 senti. On mingi tead ostu, mida sellega teha saab või? Vantedisse tahetakse. Vantedis on see mure, et saab 40 ja siis jääb nagu 30 raisku. Ma tahaks kogu raha korraga panna. Tahaks nagu peaaegu, et kogu paugu korraga. Anubis vist saab isegi, jah? Kuulge, Anubis. Anubis on võlgu ka. Anubis on võlgu, raisk. Vähe ei ole Anubis võlgu. Ai, ta nahk. 51. No pekki, aga see ka palju parem ei ole. Loll Anubis. Oodake, ma mõtlen praegu, ma kaalun siin praegu kõik variante. Lähme teeme Vantedis raha, seda taheti praegu. See on suut lebo, teeme 40 ostu. Kümpa ikka maksab, saab me ühe ostu veel teha. Või kui maksab 50, siis saab retrost. Oo, kuule, keemik, loodame nüüd, et Vanted maksab 10. Kui Vanted 10 maksab, siis lähme muidugi, ilmselgelt lähme retrosse. Miks ma kohe selle peale ei tulnud? Keemik, sa oled geenius. Aga ma ise praegu rikkusin ära selle. Minu arust retro oleks pullim olnud. No anna see 10 eurot, no 40 oli ost ju. On nüüd nii raske või? On nii raske Vanted või? Viimase kanda meile versus ja olemas. Oi, solk! Ma ei saa isegi 20-32. Siin ei jää muud üle, kui tuleb teha pro-tegen-move. Siin tuleb teha pro-tegen-move. 30 sendi peale bet. Piu. Me võtame siit misteri sümboli. Sümboliks palun meile poiss. Emand sobib ja nüüd hakkab viskama meil hästi palju emadeid siia loodetavasti. Ja, ehita sild valmis. Ehita sild algusest lõpuni valmis ja siis hakka seda üle tegema. Nii, hakkab silda ehitama. Silda! Siia nüüd üks emand. Tere laasitama! Jouki tieni! Nii, hakkab silda ehitama. Sild! Väga hea sild ja lõppu ka. Nii, sild on ehitatud. Nüüd, kui me pihta saame, on alati garanteeritud lõpuvõidud. Nüüd ehitab selle silla vähe võimsamaks. Väga hea, nii siit läks kohe võidud, läksid kahekordseks, kui pihta peaks saama. Nii, sild tugevaks. Tugevaks üks sild, banana või... Nee, solk poiss. Nii, silda. Kus mu emandat nüüd jäi? No, banana! Never banana, ma ei taha seda emandat. No, kapapudel. Okei, viimasega siis mingi pauk. Pullid, one time pullid. Kuulge, pingutan, aga kahtlaselt hakkab see seda moodi minema, et meil on rahaga ikkagi väga kehvasti. Paugutame siin 1.8. Ja siis veel 1.8. Oota. Ja siis veel 1.8. Ja siis võime vist ausalt öelda, et meil on rahaga kööga. Köökit, möökit! Kõik on läbi, sõbrad. Taamid ärrad, see on läbi. Meil oli tore võistlus, kõik oli lõbus. Palju õnne 50 kroonile, kes sai kuu finaali, viielisele, kes sai kümpa, kamfi, kes sai 25 euri. Keegi vist võitis isegi veel mingit raha. Loodetavasti teil oli tore, hea ja vaffa. Ja oi, kus ma tulen tagasi siin kättemaksu imuga, et ikkagi slottidest midagi võite ka seega. Olge vaffad, sõbrad, täna tuli kiire saade, polegi ammu nii juhtunud, et nii vara rahad läbi saavad, aga no mina ütlen selle peale, et näeme varsti. Sööge hakkliha ja mida iganes. Tšau!